Zion tate, Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Zanin ah i vekin ah i lumkim a, Topa hang bek mah in ah zingthawh nuam i tho kim tek a, pulpit siangtho biakbuk ciang dong tuni-in ah biakna paina hong nei thak zel a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko kik hi. Halleluiah! Halleluiah! Online panin ah main service biakpiakna hong piakpih Zion tanu tapate, hih lai man, hih lai mun panin ah min manpha bel Nazareth Jesu min tawh kong welcome uh hi. Halleluiah! Online pan biakna kong piakpih uh leh hih takah biakna hong piakhawm Zion tanu tapate a kibangin ah Topa thupha hong tung ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hai le, mipite tu kik phot dih ni. Tuni nakpi tak lungdam in. Thu masa kong gen nop om in ah, Lai Siangtho lamah i lut ma in ah, pawlpi buppite i hong pattahna le hong thungetsakna le hong hanciampihna hang le board-te le ka seppih siate i hong panpihna hangin ah, April ni 8 ni-in ah District Conference ah siampite, District siapite, General siapite i sathau nilhna, thungetsakna ka na ngah thei a, Topan kithuahpihna, tua ni ka pai ni bang uh zong motor accident nasia mahmah in ah mi 40 bang ka noh ciah uh a, ahi hangin ah siapa in ah, District makaipipa message hong khaksak in ah, aman zong siampi thungetsakna, all day service thungetsakna tawh kisai a nungnung penpen ah na khinsak in ah, hun nuamtak ka va lap thei uh a, tua takah ka khan a mang lo ding sathau nilh le thungetsakna bek hi lo in ah, hiah a mattai ah ko mi guk pha in ah Lai Siangtho bu khat tek hong letsong uh hi. Halleluiah! Khut beng dih guaiguai, khut beng dih ni, praise the Lord. In ah ko mi guk pha in ah Lai Siangtho tungah ka min ciat uh na gelh sitset in kei a bang, ei hi leng hih a tung dawn khawng at kha ding e maw. Kei bang at hi leng a tung dawn khawng at kha ding. Amau hi a nuai ah na atsak in ah, hih in khiatna nei in ah, kiniamkhiatna tak tawh nuai lut takin ah ama na sem ding cih etsakna hi in ah, hih ei Zolai mah in ah na atsak sitset in ah, Reverend Cin Ton Thang Cin na atsak in ah, hih letsong hong pia in ah, hih pen ka mualsuang, ka mualsuangte sung pan ka khan a ding mualsuang manpha penpen hi ci-in ah Jesu min ah hong pulak hi ing ei. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah ka lungdamna hiah a kicua hi lo zaw in ah, Topa in ah Kawlgam pan ahi zongin ah, USA, UPCI zumpi pan ahi zongin ah, local pan ordain ciang a kop in ah hong sangsak in ah, hih ordain tawh kisai in ah sangoi sian in ah a siang sitset hi ta hi cih maw. Jesu min ah kong pulak a, aw le e zong om nawn peuhmah lo. Topa thupha hang bek in ah, hih ciang a tung le board-te le seppih siate le pawlpi mite in ah nong panpihna le nong thungetsakna uh a gah hih ciang a lo thei hi ing cih tua ka lungdamna Jesu min hong pulak hi ing ei. Topan thupha pia kim ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangin ah Chairman pu in a gen mah bangin ah, khatvei sermon limlim pen ken thum vei li vei bang en kik in ah ka zui tangtang a, pulpit ka luah nunung penpen Palm Sunday hi in ah, tua pen en kik thei lo ka hih man tu dong media-te kiang ah na kankan hi ing. YouTube ah kiten lo in ah, i lai siam maw, i online hoih lo maw, internet kia maw ci-in ah tuni dong ah a na dongdong ka hi a, ka hun zat nunung penpen Palm Sunday. Tua pen en kik nuam lua, deihtak a kisittel kik nuam lua, koi mun ah khial ka hiam, ka Lai Siangtho thak le ka thulu lakna, ka tawpna kituak maw kituak lo cih pen ken teh cihtak a kiten ah kei le kei pen a na kisit den, a kinungzuih den khat ka hi cih zong dena chairman pu tungtawnin maw, hong kipulak vet hi ing ei. Nidangin ken tua thu gen kik ngei lo maw. Kha le tuni in ah nakpi takin ah lungdam hi. Tuni i thulu dingin ah i thulu hong gen masa ding hi ing. Thulu ka bulphuhte zong ken ka thulu mah tawh zong kik hi ing. Ahih theih leh media lamten zong hehpihna tawh ka thulu mah hong guansak in ah, thulu mah tawh ken en kik, zui kik, vai kik ka hih manin ah tua zong hong thum phapha ing ei. I thulu pen vei le tak khut kidomsak ni. I thulu pen vei le tak khut kidomsak ni. Halleluiah. I Lai Siangtho sim ni. Paikhiatna a lian 17 a neu 12. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 17 a neu 12. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum khat la-in ama nuai-ah koih uh a, tua suangtum tungah amah tu a, Aaron le Hur in a pang khat tuak panin ama khutte len uh hi. Tua ahih ciangin ni tum mateng ama khutte a kip hi. Halleluiah! Halleluiah! Vei le tak khut kidomsak ni. I simkhiatna kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khat le ken thu ngen ning. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na nasempa hih munah Topa, na humop Lai Siangtho kammal Topa, a hing le a nungta Topa, na mite mai Topa pulak khia dingin Topa pulpit tu-in Topa nong luahsak ta hi. Awle ka Pa, halleluiah, a hawmin Topa gingkhiasak kenla, a hawmin hong ciahsak ken maw Topa. Zaksasa i hiang maw Topa, zak ngei loh bangin Topa, aw, khuaizu bangin khumsak thei Topa nong khumsak in. Na mite adingin Topa a lamdang nasepna Topa, halleluiah. Aw, halleluiah, halleluiah. Nupa kalah, innkuan ah, aw Topa, head of department bangkimah, aw Topa, ka sepna ka mazap tek uah Topa, lamdang tak mai Topa, na thu hangin Topa, tuma thak nong keksakna, khaici nong tuhsakna, a lamdang Topa, nangma sathau nilhna ngahsak ta in. Na nasempa Topa pailatin, na mite adingin Topa tunin a hawm guak ang dingsak lo a, nangman hong dinpih a, sathau nilhna le Topa, lawpna le Topa, gilvah takin Topa, ne-in Topa, khamin Topa, inn luam a zuan liailiai Zion tate nong suahsak kip ning lunggulhin, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuninah hun khat lai-in zong hih thu zong gen thei kha zelinah ka kingaihsun a, a hiang ka thulu pen a lamdang deuh khat in hong lut hi. Vei le tak khut kidomsak ni, ci hi. Tuninah Amalekte, Moses le a phuaih teng tawh Amalekte hong kido ahi. Hong kido tak cianginah hih thu pen ciltak le saupi in zong kong genkhol kei ding. I gengensa le i telsa ahih maninah hong kido uh hi, hong kinakdo mahmah hi. Moses in a khut lamto mawk inah, a khut a laptoh takteh Amalek gal pen kineh hanhan inah amau pen tawkik hanhan mawk hi. A hiang a khut hong kham. Mihing taksa mah tawh nungta ahih man a khut kham thei hi. A khut hong kham in, a khut hong kia, hong kia in, hong kiat tak cianginah a galte ahi Amalekte neh semsem mawk hi. Tua bangin a neh semsem a om tak cianginah thu khat hong phawkkhia inah, bang bai zonah tunin i makai i pupi Moses a kho nadingin suangtum la phot ni ci-inah suangtum hong zong uh hi. Tutna hoih mahmah suangtum khat hong guan phot uh hi. Tua suangtum tungah Moses hong tusakin, tua khit tak ciangin a vei le a tak pen Aaron le Hur in hong domsakin, a khut a sansak nak leh a galte Amalek pen kizo hanhan mawk hi. Tua Topa in mithai le thupina tang ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni a Zion tate, i vei kidomsak ni, i tak kidomsak ni, khat guak i cing zo kei. Tunin i pankhopna hanginah, a taktakinah nang le kei kipawlkhop i sepkhopna hangin hih ciang a kimatuna, hih ciang lawhcinna a kimu hi cih pen Jesu min i pulak ngiat hi. Praise the Lord. Halleluiah. Online pan biakna hong kipiakpih den hi. Hih takah meng service biakpiakna i kipat phetinah ei bek hi lo hiang cih zong i phawk ding ka gen nuam. Online panin nakpi takinah khatvei ni zong hong kihopih hi. Sia aw, no bekin biakpiakna na pia kei uh. Na piaksun a biakna kong piakpih uh hi cih pen hong mangngilh kei un ci mawk ahi ve. Tua mah tunin online panin biakna hong piate aw. Tuninah vei le tak khut a kidamsak ding Pasian tanu, Pasian tapa, Pasian salphate hi cih pen Jesu min i tangko hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuninah awlmawh ding zongin paulap ding zong leng bei lopi. Paulap a bei lo nang le kei, genban nading zong a bei ngei lo nang le kei hi. Tua ahih man tuni tua khempeuh kimangngilh bawl photin, Jesu a masak photin, i vei i takte kidompih in, Topa gam a dingin matunna gualzo i ngah theih nadingin, i vei lam a thahat lo a thanem, i tak lam a thanem a thahat lo domto in, tua bangin i kidom thaksak ciangin Moses a khut khauh in Amalekte a zawh bangin, tunin nang le kei Topa in a khutte kidomsakin, i thanemnate sin cip mai in, kiphawkmawh bawl mai in, kimuh loh bawl mai in, thu ngenin, Topa, na tapa, na tanu thakhauhsak in ci-in ah, a vei-ah dinpih, a takah dinpih dingin Zion tate Topa a thakin hong hopih ta hen. Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih thu pen nakpi takin thupi sa ka hi ve. Nak thupi lua mahmah hi. Aaron le Hur in khut dom lel hi ei. Amau gal do hi lo maw leh? Hih ci-in gen ngiat mawk le hang pen gal do lo a khut dom uh ahi ve. Ahi hang Topa in Moses khut a vei le a takah a domsak uh tak ciangin ah, gal dona letnet hoih penpen i ciaptehsak hi. Amen. A Moses a tut nadinga suangtum a laksak zong gal dona letnet hoih mahmah in Topa in ciaptehsak hi. Tua ahih man tuni-in ah i tutna khawl nadingin ah Jesu in ah hong laktoh ni, a mi siangthote hong tunna ni a nai mahmah, a tung nai lo ahih manin ah, tut mun kip le khawl mun kip i kup theih nadingin ah, tuni-in ah i khuankho theih nadingin i tut khawl nading suangtum a zong, a vai zong i om kul cih zong Jesu min tawh ka pulak nuam hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa in hong telsiamsak ta hen. Suangtum la a neu pen maw? Hi tuan lo hi. A vei le khut a domsak hi. Aaron le Hur a neu pen maw? Hi tuan lo hi. Topa in tuni-in i pan theihna kiu ning khat tekah pang dingin, i lelhtak ahi, i zawh lah ahi, i galte i zawh nadingin khut a kidompih, suangtum a zong a la, i talent ciatah a kalsuan a manawtte i hi cih pen Jesu min i pulak kikkik hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin ah ka lutungah sathau hong kinilh in ah, ka dekzangah luangsuk in ah, siapi khempeuh thu ngetsak in ah, hih Lai Siangtho letsong ah hong piak laitakin, Topa, nong tawisak lian mah si e ka ci. Ka khitui hong tak keuhkeuh hi-in ah, Topa, nong tawisak lian mah si e. Kei a neu mahmah, a lian mahmah, na Lai Siangtho humop nong tawisak maw ci-in ah, siampi sang pente sathau nilhna nong tangsak maw ci-in ah, ka khitui hong tak keuhkeuh ahi. Tuni-in nang zong, kei zong, neu mah hang, vut panin ah, miksi tho vai lak panin, vaivut khu in ah a khangkhia ahi. A hang tuni-in Topa in a niam pen khat, tuni-in mite lakah pholak theih dingin a tawisang thei Topa in hun a sak tak ciang a tawisang zel ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua tak ciangin ah Moses a khut hong khauh hi. Moses a khut hong khauh ahih manin ah a galte Amalekte zawh citak zo mawk uh hi. Tua ahih manin tuni-in muh theih gal, muh theih loh gal tampi tak i do ta. Leitungah linlawnna tawh kidim ta hi. Lungmuan nading khat zong om lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah vei le tak khut kidomsak dingte bangci bangin a genteh ding hiam cih leh, tuni-in ah music hong tum liliai uh hi. A dithate uh, ditha in i ciamteh a, ahi hangin ah a tuamtuam hi. Pawlkhatte a beat lam, pawlkhatte a lead lam, pawlkhatte hi a drum lamah cih dan, pawlkhatte a tuamtuam amau let mun san tekah hong len in ah, tua amau let mun san ciat tawh Topa hong phat tak ciangin ah Topa a lungdamna hong kim zel hi. Halleluiah! Lalpa lawmna a rawn famkim zel a ni. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah media ten let cih tak hong len in ah, sep cih tak hong sem in ah, online ah hong vawkkhia in ah, hong khahkhia in ah, YouTube ah hong koihkhiatsak in ah, lai ah et theih dingin ah hong khahkhia zihziah in ah, online khempeuh leitung bup tuamdam in ah, Pasian thu i tangko theihna, tuni-in ah hih takah lam man lo a set a lente omna hang hi. Amen. Hih takah lam tual ah kidiah man lo a, ditha tum, music keyboard tumte omna hang hi. Halleluiah! Tua ahih manin i mun ciat pen a thupi vingveng hi cih pen Jesu min ah ka pulak nuam hi. Halleluiah! Topa in a thakin ah telsiamna, nunnemna, nuam takin ah valhzawhna thupha hong pia ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zan ni khangno hunah upapipa Sia Tuan Pun deihtak sermon. Zan ni papi ko gel bek. Keimah nu, keimah pa cia suk tum a kuaitat a cihna. Ei, Pa Muan lian zong hi mete. Worship man lian leng tung lian se maw, hite ni kuan pen. Tua hi na. Na si mahmah. Zani bel ko. Ka telkhialna ei teng bek mai na papi. Suangthu thum bang phawk zezen ka hi. Papi Ngo Ngam thum kikhawm thei in. Tua suangthu dana hong kitun tak cia bel a kisuang thei ve. Amen. Halleluiah. Bel a kisuang thei so valval. Mete. Tua aksa tangcim khawng, sanpiu khawng a lim nono tua kihuan thei. Salmon pan zong tha ngah. Deihtak lum liang ma gen. Pau nam nga a zang pa hing ci vo. Halleluiah. Na sema zan ni bang maw. Pau nam nga tawh Topa min a thangsak pa hing ci a gen ngiat ahi ve. Tha kingah mahmah maw. Khangnote tawh sawn kei. Pau khawng nam tampi tak siam sawm un ci. Nakpi tak tha hong pia hi. Nakpi takin ah tha ngah hi. Kha lei Lai Siangtho lut kik ni. Paikhiatna 32:31 i sim ciangin Israel mite in ah kham pasian na bawl tawm mawk uh hi. Gal pen tam mahmah, gal do mahmah kawmkalah amau, amau thu-a a biak theih ding kham pasian a kisungtawm, a kihihtawm, a kilamtawm, amau khut tawh a piang thei tawm pen hong lamtawm in ah kham pasian hong bawltawm. Hih takah Allah ci zawzen e. Allah, hih mite in khelhna lianpi khat bawl khin uh a, amaute in amau adingin kham pasian khat bawl khin uh hi ci. Tua takteh Jesu pen heh mahmah cih pen tel ahih cianga a makaipipa uh, a pupipa uh Moses in ah bang gen ahi a? Thumsak ngiat mawk ahi ve. Thumsak ngiat mawk in bang gen hiam cih leh hih takah, ahi hangin nangmah in tu-in amau khelhna maisak in. Na maisak kei ding leh nangma gelhsa laibu panin keima min phiatkhia in ci lian hi. Tuni hih nampi tak thu lian takin ah hong challenge mawk hi. I naseppihte, a rong kan bawlpuite an lo cesual pawh ni mahna. Tangkhial kha mawnte, gamtang khial kha mawnte, kampau zong khial kha mawnte. Ahi hang a mawhna eite in a ciaptehsak ding hi loin, Khrist ai a palai, Khazih le mipite kikal a palai sem, siampi pastor nasemte in tuni-in mawh i sutsak a kul ahi ve. Tua takah bang kimu hiam cih leh Moses in, Topa, hih mite mawhna na maisak kei ding leh nong ciaptehsa laibu sung panin keima min pen phiat in ci mawk ahi ve. Tua takteh Topa lungtang sukham in ah, Topa lungtang sukha ahih manin ah tuni-in ah kham pasian milim a bawltawmna uh panin ah Moses kikham ahih manin ah a thumsakna kammal hangin ah Topa in a khelhna khempeuh maisak hi. Tua Topa min thadah tang ta hen. A lungduai ngiat, a nunnem ngiat, maisak zawh loh a nei lo Jesu Pasian in vangliatna min thadah tang tawntung ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua hi mawk ahi ve. Ei, khat a na khat om leng, a liam khat om leng, a bai khat om leng kitaisan thei lo. Kinusia thei lo i cianga thum a kul le kithumpih ding, tau a kul le kitaupih ding hi mawk ahi ve. Tua dingin ah tuni-in Khazih galkapte Topan kipumkhatna ah nuam a sa semsem dingin, tonkhop le sepkhop lamah a siam semsem dingin ah a thakin ah lam hong lak hen la thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah! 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 Nakpi takin ah tha ngah ing. Paikhiatna 22:20 i sim ciangin, Topa bek sim loh pasian dang khat peuhpeuh tungah biakna a pia mi peuhmah kithat ding hi ci mawk ahi ve. Tua hi ven. A thukhun khauh lua hi ven. Topa bek sim loh pasian dang khat peuhpeuh ah a kun khate, khat peuhpeuh a kisungtawm, a kisuitawm, a kilamtawm, a kilemtawm mai khat peuhpeuh a kun om a leh kithat ding cih pen thukhun le thupiak hi. Ahi hang Moses in hih pen a thei lo maw? Thei mah. Ahi hangin ah theipipi mah in ah a luangkham in a mite adingin ah thumsak hi. Praise the Lord. Tuni-in ah thumna tauna ah Topa a bil ngong lo hi. Lungsim takpi tawh a thum, lungsim takpi tawh a kikote lungtang pen Topa in ah tamkham hi cih mu ahih manin ah hehpihna pia zelzel ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Nang zong na gamtat khelhna om ding hi. Na kalsuan khelhna om ding hi. Na kampau khelhna om zelzel ding, om peuhmah ding, kei a kipat om lua hi. Ahi hang Topa lungnemin nunnem ahih manin ah hong maisak zelzel ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun sermon dang khat a galkah ding. Sumhaupa le Lazarus hih tawh mehkhop dingin ah hong suak peuhmah in ah, sumhaupa om hi. Tuapa pen Luka 19:19 i sim ciangin khatvei mihau mahmah khat om hi. Nisimin ah an lim nono ne in puan hoih nono silh hi ci. Tua mihau mahmah pan pen nisimin ah an lim nono ne in ah puan hoih nono silh hi ci. Tua mihaupa in ah an lim nono le tui lim nono ne in puan hoih nono silh in ah kikhek ziahziah, nisimin ah a nisimin kilaih ziahziah om laitakin ah ci. Meima a vei Lazarus a kici mizawng khat zong mihaupa kongbiangah hong kikoih hi ci. A nat ding dan. Mihau mahmah om a, tua in ah a duh a deih nisimin ah ne zo a, silh le ten zong nisimin ah khek ziahziah zo a, tua kawmkalah a zawng mahmah, a cimawh mahmah, meima tawh a kidim a kongbiangah hong kipuak hi vaw. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu pen nakpi tak hong kilo hi. Tua banah a kongbiangah hong kikoih tak ciangin ah mihaupa sabuai tung panin a kia an nengte a nek zawh nadingin ah a nuai panin ah hanciam in, tua an neng kiate duhgawh in ah a cilte a valhvalh. Hih mizawng mahmah meima tawh a kidim Lazarus ahi hi. Tuni-in ah i lungsim ah bang om leh deih ka hiam cih leh, mihau mahmah pa hau hi mawk hi. Nuamsa hi mawk hi. Ai a hih a genthei pa, i gentheihna pen man thuak kha lo ahih manin ah khuangaih zo lo, hehpih zo lo hi. Mihaupa i an nekna sabuai tung panin an neng kia a kiat hun ding ngakin uite tawh leilakah awmtalin bokvakin an neng kia ui tawh kizakimin a ngakkhawm ahi. Ahi hangin ah tua a ngakkhop laitakin ah ci, mizawngpa hong si in ah pa Abraham angah hong khawl in ah hong tu hi ci. Mizawngpa hong si in ah Abraham anglum hong tung in ah Abraham anglum ah hong tawlnga in ah hong om hi ci. Tua tak ciangin ah mihaupa zong hong si leuleu hi ci. Hong sih tak ciangin ah amah pen kat le meikuang, phazo a ci ngei lo, kat le meikuang munah hong tung hi. Khawlta in phazo hi a ci ngei lo, kat le meikuang munah hong tung hi. Tua mah hong tun tak ciangin ah a Lai Siangtho tektek ah pen bang gen a cih leh, a khuadak leh ci, vantungah Abraham angah tua amah tawh a nuntak lai-ah a genthei mahmah mizawngpa, meima tawh a kidimpa, Abraham anglumah a om pen mu hi, galmuh hi ci. Tua mah a galmuh tak ciangin ah aman zong thu khat hong phawkkhia in ah hong kiko in ah bang gen hiam cih leh, Pa Abraham aw, Pa Abraham aw, Lazarus in ah a khutme dawn in ah tui hong diah henla ka lei hong kawtsak nadingin hong sawl in ci. Ka lei hong kawtsak nading sawl in a cih tak ciangin ah Abraham in bang gen, nang le ei kikalah leikap leikuampi in hong hal ahih manin nang kiangah amah zong hong pai thei lo a, ko kiangah nang zong nong pai thei kei hi. Nang in ah leitungah nuamsa in ah an lim nono ne in, tui limlim lo ne in, puan hoih nono na silh laitakin amah in gentheihna namcin a thuak hi. Tu-in ngaihsun in, Tu-in nang genthei-in haksatna namcin na tuah laitakin tu-in amah in nopsakna munah nang hong gal et hi ci. Tuni-in ah papite in paunak khat nei in ah, gentheih le zawn ding masak in ah nopsak ding le hauh ding pen nunun leng nuamzaw hi ci. Hauh a masak a, a nung gentheih kitam mahmah ahih manin ah Zomite sungah, a hiang gentheih le tagah lubawk ding masin in ah a nung ciang hauhna zaw khanglui papite in na teel ahi. Tua ahih manin tuni-in mihaupa nuntakna le Lazarus nuntakna sungah nakpi takin i lungngaih ding om hi. Tu laitakin i deih cing lo mah ding hi. Kisam tawntung mah ding hi. Ahi hangin ni khat ni ciang tua haksa a i thumnate, genthei kisa a i hiautaunate, ni khat ni ciang i lungdam kohna kham lukhu hi ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua man tuni-in ah tua tak ciangin ah bang gen lai hiam cih leh mihaupa in, Pa Abraham aw, kei hong hehpih in. Meiphualpi sungah genthei lo mah ka hih manin ah leitungah pianpih sanggam nga ka nei lai a, tua ngate kiangah Lazarus in ah Pasian thu, gupna thu hong gensak nadingin ah hong sawlsak in ci. Tua bangah hong sawlsak cih tak ciangin ah Abraham in bang gen? Tua na sanggam mi ngate tungah Pasian thu, gupna thu a gen dingin ah Moses le kamsang dangte om uh hi ci. Moses le kamsang dangte om uh ahih manin ah tuate thugenna ngai ta uh hen ci. Tua leh mihaupa in bang gen? Hih hi na thugen man mah hi, ahi hangin a sisa khat thokikin va pai-in va gen leh ka sanggamte in um zozo, um zozo deuh ding uh ahih manin ah hong hehpih in ci. Ahi hang Abraham in bang a dawng kik? A sisa khat thokikin a va hilh hangin Moses le kamsang dangte thugen a ngaihnop kei leh kikhel zo tuan lo ding hi ci-in dawng hi. Tuni-in ah hun manpha a nei lai nang le kei in i siam tawkin ah, i gen theih tawkin ah gupna thu i gen theih hun, hun manpha, ni manpha ni a tan lai a amsiam le a zeksiam dingin Zion tate Topa'n vakhu bangin nunnemna le pilna thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua mah tuni tua mihaupa hau mah ei, nuamsa mah ei. Ahi hang mitphiat kalin tua a hauhnate bei ahi. Tua mah tuni-in ah i thulu ah ciah kik leng vei leh tak khut kidomsak ni. Tuni-in ah siamna a tuamtuam Topa'n hong pia hi. Hih theih dan, siam dan a tuamtuam hong pia ciat hi. Tua man tuni-in Topa gam a dingin, a mi siangthote a dingin tuni-in kipasalsak ni, kithakhauhsak ni. Halleluiah. Tuni lian pen revive om lo ahi ve. Revive om lo. Revive om kei ci-in ah nuak lo ding hi hang. Tua lungdam siam ding hi hang. Halleluiah. An kam limtakin ciah ding hi hang. Amen. Tua revive tanga tu hiah Topa'n hiah awng awngsak ahi ve le. Halleluiah. Tua hi mawk ahi ve. Tua dan an kam lim ding hi hang. Tua mah tuni-in i hihna khempeuh bel pomsiam mahmah lel ding e. Pomsiam mahmah lel ding. Indiana ahi leh, boarding kit ahi leh Sia Thawng Sian om lai-a, kua teng hiam aw khat in va zui cia. Sia Khup zong va kihel khai tam maw, la va sa uh e na. Thum vei li vei pankhial uh ahih cianga Sia Thawng Sian a din takteh, hih danin om kei un ci-a ko hong lak ka hi uh a ci cia. A van hoih gen mahmah. Tuni-in ah hih danin ah no pawlpi pen om kei un ci-a hong lak ka hi uh ci cia uh e. Tuni-in ah ahi bangbang a kisang ding ve. Amen. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah Topa zia pen om hi. Tua mah in ah kisang siam takin ah i an kam lim mahmah peuh leh vei le tak a kidomsak hi pah hi hang ei. A tuam dang pia, a tuampi khat a a kidomsak luailuai ci tuan kei vaw. Ruai theh diam a le theh liailiai, semkhawm liailiai. Maw taw, hihkhawm liailiai. Tun kiak met bang kei bang metpih man ngei het lo kai ve. Kiak met bang metpih ngam man ngei vet lo in. A hiang siate zuma tuilum bung bang pen kei bang suang den bilbel kai ve. Amah tua neng khat zong Topa in goltak a ciamteh maw. Zani bang bel na kang pian ta bang cici ham chocho. Ka lai na khu vatvat kei. Ka lai ka lai ci mei botkhia. A dimtaka ka suan le tun bel tun keihkeih bek ai ve. Amen. Tua ciang nengno khat zong pen maw Pasian in goltaka ciamteh hi. Halleluiah. Tuisa duh ta dia tun a dimtaka kisuang hi. Tua cianga sia suan tawh ko bel cil pian inah. Takha tong haite ka neih uh a thum vei tuak zang ciatciat. A thum veina bel meklet gawp sa mung maw. Pakei maw. Halleluiah. Tua cianga khut kidomsak hi mawk ahi ve. Siamna a tuamtuam hong pia ciat ding kibang lo ding. Tua manin khut kidomsak ding hi hang. Moses le a lawmte gal a zawh theihna a vei le a ziat khut kidomsak inah a tutna hong suangtum kilaksak ahi. Tua manin a vei le tak khut kidom siamsiam ding inah Zion tate Topan thupha pia kim ciat ta hen. Online pan biakna kong piakpih Zion tate Topan hih thupha Satan khat hong pia ngiat ta hen. Halleluiah, khut beng ziahziah ding, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hai le mipite vekpin ding dih nei le. Mipite ding dih nei le. Ya, music te, worship te mun ung la un la. PC Vanlalkhiat i la, ka lungsimah hong om peuhmah inah, na honpi dan kei a dih a thupi e a cih maw. Tua i vekpi inah awikhawm dih hiang. A mailam a zuan thei i om a leh zuan ciat leng hoih inteh aw. A mailam zuan khawm ciat ni, hehpihna tawh. Tua i vekpi inah awi dih hang a. Pasian thu hun manpha i gen theih hunte a mahmah dih hiang. Lungsit lo inah mailam zuan khawm ciat ni. Lungsim takpi tawh awikhawm ding hiang. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. nang adingin Topa na la hi. Halleluiah, halleluiah. Khutte lamtona nakpi takin thungen a ki-ap ding hi hang. Topa hopih ciat ding hi hang. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Topa nangman na hi. A hoihzawte, a phazawte, a sangzawte kei adingin Topa nangman na nei lai hi. Oh, halleluiah. Halleluiah. Kei a dinga Topa nong kepsakte lian mah si e maw. Thuhoih le hoihte le vangilte le na thupite bei nai lo hi. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, halleluiah, amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. He can turn us, he can make us. Halleluiah. Halleluiah, Topa, halleluiah. Na nasempa nong pi dan lamdang e maw. Na mi siangthote nong pi dan lamdang e maw. Oh, na mi siangthote nong makaih dan Topa lamdang mah si e maw. Topa, lungdam ei maw Topa. Na mi siangthote Topa nong makaih dan Topa thupi mah si e maw. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa, na si tawh Topa na leisa, na Kha Siangtho tawh na vak Topa, na mi siangthote Topa, nong makaih dan le nong pi dan lamdang mah si e maw. Nong deihsaknate thukin gilzen mah si e maw Topa. Hey, halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Oh, amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Oh, praise the Lord. Halleluiah, amen, halleluiah. Hih leitungin Topa sian lam manawh sehla, hih leitungin Topa a tulkuan hi a, hih leitungin a beibei hi ta a, hih leitung nopnate nong taisansan hi mah taleh, nangma nopsak. Hey, ha, hui, ha, ha, bika, promise. Hui, ha, bika, promise. Hui, ha, bika, promise. Hey, God, promise. Halleluiah. Halleluiah! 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 I biakna Jesu kiang pan hong pai. Aw, leikiu liam mi siangthote le online pai-a kikhoppihte le hih lai mun pan a kikhawm thei Zion tate tungah cidamna, khansauna, ama thu sungah kilawmtatna, kimaitaihna, sepkhopna, vei le tak khut kidomsak siamna thuphate i biakna Jesu a minin hong omin hong kip den ta hen. Halleluiah, lungdam ei le Zion tate Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.